Аэропортҡа. Бына мин наконец-то үҙемдең дубленкамды кейеп алдым. Анда йылы тиҙәр. Нимә кейергә белмәй аптырап. Әҙерһегеҙме? Әҙер! Әҙер, Стамбул, Зинас! Бөтә әйберҙәрегеҙҙе алдығыҙмы? Блин, мин тешемде онотоп киткән, прикинь. Челюсть. Теш юҡ. Тешем Стамбулға инде. Ошатып ҡына йылмаяң. Они будут говорить, какая скромная девушка. Sen benim güzelsin, çok güzelsin. Sen Sen benim, benim ben olacaksın. Былар уже төрксә һөйләшә. Беҙ киттек, остыҡ һеҙ. Беҙ, короче, дуҫтар, аэропортта. Аэропорт Уфа. Бер кеше юҡсы. Короче, беҙ дурактар ғына, походу дела. Әллә ҡайҙа осорға йөрөйбөҙ. Вообще бер кем дә юҡ, прикиньте. Ана Айгөл генә йөрөп ята. И все. Вообще никого, ҡарағыҙ, дуҫтар, бына. Вообще бер кеше юҡ. Ау! Ай, алып китәләрме? Альберт әйтә, милиция мине алып китә тип. Ҡысҡырып йөрөгәнгә. Ысын что ли? Короче, дуҫтар, беҙ хәҙер ултырабыҙ самолетҡа. Әлегә пока что мин ниҙә? Автобуста. Шырым тулы кеше. Автобус эсендә. Ана беҙҙең самолет. Альберт, короче, мине осоп китә. Все, короче, дуҫтар, беҙ хәҙер осоп китәбеҙ, Алла бирһә, Стамбулға. Имен һау ғына приземляться итһәк, вообще самолетта ҡурҡам, ҡарағыҙ, берәү ни тотоп алған. Самогон. Беҙ приземлились, Аллаға шөкөр, беҙ Стамбулда. Всего доброго. Эй, девочки, у вас это, окна были грязные, я не смогла с высокого полета заснять красивый вид. До свидания. Хәтерлек асыҡтыҡ. Бына бөтәһе лә ашап ултыра. Альберт асыҡҡан. Мин асыҡтым. Какой-то, әйе, мин асыҡтым. Рәмил үҙенә ҡарағанда бульон какой-то алған, представляете ме? Һин нимә алдың? Су бөрөгө. Әле бындай су бөрөгө. Су бөрөгө алған. Мин алдым үҙемә сәй. И бына, дуҫтар, тоже какой-то шаурма. Какой-то уларҙың тюркский шаурма. Слоеное тесто весь ҡойола, ана весь даже уже шаптырап ҡойолоп та төштө. Ана, бер слой весь ҡойолоп төштө. Ҡамыры тәмле. Тюркский поварҙар алдағандар. Бына уже яртыһын сәстә ашаным инде. Анда помидор ғына таптым. Никакой-то пока что тауыҡ тапманым әле. Ҡара, дуҫтар, бында автоматтар менән торалар. Ай. Ай, күрәгеҙме, дуҫтар? Ай, бөтәһе лә анда ҡысҡыралар. Башкирская домохозяйка, сәләм тип. Шаяртам, конечно же, наконец-то беҙ аэропорттан килеп сыҡтыҡ. Ох, бында еләҫ кенә, рәхәт кенә, как будто ял иткәнмен инде, дуҫтар. İstersen dağlar dağlar yerinden oynar oynar. Sabırsız kalbim bir tek aşkına isyankar. İstersen dağlar dağlar yerinden oynar oynar. Sabırsız Короче, дуҫтар, беҙ ултырҙыҡ таксиға. Ҡарағыҙ, уларҙың таксилары артта, evet, ана клеенка менән ҡапталған. Был теге типа защита от коронавируса, наверное. Ну, мин урын булманы, шуға мине ни таксист эргәһенә ултыртып ҡуйҙы. Мераба. Һөйләшмәй. Эй, Рамил, такси күпме тора, эй? Ну, күпме примерно барып төшә? Аэропорттан Стамбулға барып етерһең. Короче, 1500-ға барып төшә. Дешевле, чем в Москве ти. Короче, аэропорттан Стамбулға барып етерһең 1500. Мешок аҫтынан берәү күренмәйҙәр. Ялтырашып торалар ана. Күренмәйҙәр, упакованныйҙар ана. Мин ундай такси күргән юҡ ине әле, первый раз күрәм. Килеп еттек. Какой-то бер ни, Айгөл прикольненький отель ниткән, в старом городе забронировала. Бына эре генә үҙе очки кейеп алған да әле төшөрөү. Бына ҡарағыҙ. Вообще, урамдары прямо шул хәтлем ни генә, тар ғына. Вообще, күрәһегеҙме, нисек прикольненько ғына. Был теге бында отелдәр в старом городе инде. Бына беҙ ниткән ошонда шикелле. Ошондаймы? Короче, дуҫтар, хәҙер беҙгә күрһәтәләр номерҙы. Бына китеп барабыҙ. Ошолай баҫҡыстан әллә ҡайҙа аҫҡа төшөп. Бына прикольненький ғына ошолай весь өйҙәр бер-береһенә йәбешкәндәр. Ой, короче, мин, блин, һеҙгә видео төшөрәм тип аҙаштым. Короче, дуҫтар, хәҙер мин һеҙгә тиҙ генә эшләйем рум-тур по нашему номеру. Беҙ бына второй этажда бына. Эй, Алла. Бында дүрт бүлмә, дуҫтар. Бына асабыҙ ишекте. Килеп инәбеҙ. Уң яҡта санузел. Бына шкафчик под старину тора. Фен бар, һабындар бар, полотенце бар, полотенцесушитель бар. Был душевая кабина. Шунан һуң сығып китәбеҙ ҙә. Ҡарағыҙ, ниндәй шкафчик, вообще боронғо заман. Был, короче, под старину эшләнгән инде. Бына ошолай матур номер, просто обалденно. Шикарнейший номер, дуҫтар. Ох, бында даже бына ҡуйып ҡуйғандар чәйник, һыу, сынаяҡтар, вообще матур. Ҡарағыҙ, ниндәй шкафтар. Холодильник даже бар, и сейф бар. И бында кейем элергә. Бына, дуҫтар. И еще етмәһә, бында бар балкончик. Вообще прикольненький балкончик. Ҡарағыҙ. Ох, какая красота! Ох. Просто шикарно, дуҫтар, вообще прикольно бит. Дуҫтар, сыҡтыҡ ночной прогулкаға по узким улочкам Стамбула. Короче, дуҫтар, бына Рамил мине угощать итте, нимән, гранатовый сок менән. Инде, инде. Был вообще капец дерзкий. Если что, говорим, что она не с нами. Хашарат. Нет. Можно? Грязная. А, еще ты моя? Прости. Вот, проси прощения. Мы вообще чистоплотные. Конечно. Времен Византийской империи. Здесь же была раньше Византийская империя, и когда потом эти османы завоевали, условно говоря, эти территории. И это с тех времен. Күрҙегеҙме? Мынау башня с византийских времен. Короче, дуҫтар, беҙгә гид та кәрәкмәй, бында беҙгә вместо гида Рамил весь белә. Ана, ни, мәсет эргәһенә үтеп китеп барабыҙ. Ишетәһегеҙҙер инде. Чего нет? Короче, дуҫтар, представляете, Рамиль меня ни, Заставляет. заставляет кушать какой-то каштан. Представляете, мынау каштаны, уны уже. Это каштаны, да? Каштан, да. Бына каштаны, ул нимә икәнен мин үҙем дә белмәйем, дуҫтар. Ну, был кукуруза нимә икәнен мин беләм. Ана былар ни А еще он давай. Бомжтар һымаҡ аҡса тиңдек, тиңдектәр һанап тора. Бомж һымаҡ тормағандар ҙа тиңдектәр һанап торалар. Короче, мына дуҫтар, ошо каштан тинеләр бит инде. Шуны һалып, мына унда жар итте ошо егет. Мына анда аҫтында уголь, эйе. Аның даже күрәһегеҙме, нимәндәй весаһы бар. Шул весаһына үлсәп һеҙгә һалып бирә. О, уже поджарился, ҡалай тиҙ. Ана весаһына һалды, үлсәне. Тәшәккүрләр. Фу, мин юҡ ашамайым. Попробуй. Я. Был, короче, бешеп етмәгән картошка оҡшаған. Юҡ, юҡ, башҡа ашамайым. Рәхмәт. Бешеп етмәгән картоф. Точно бешеп етмәгән. Йылы булған сәбәп бөтөн ресторандар тышта ашайҙар. И өҫтә лә ашарға була, и тышта ла ашарға була. И прямо мына тышта ҡуйып ҡуялар меню. Мына весь хаҡтары менән бергә ҡуялар ҙа, кешеләр выбирать итәләр ҙә, шунан һуң хаҡтарҙы сағыштыралар ҙа, и ултырып ашайҙар. Ни, юл буйы кафе, бөтөн ерҙә, короче, кафелар. Короче, дуҫтар, беҙ килдек, ни, мындағы юл буйындағы ресторанға или кафеғамы. Әйттем бит, бында туп-тулы кафешкалар юл буйында. Ҡара, нимә заказать иттек. О, был минең блюдо. Үҙем белмәйем, нисек аталғанын, ну, короче, тәмлегә оҡшаған. Был Альберттың блюдоһы. Айгөл ҡуя блюдоңды күрһәт әле. Айран заказать иттек. Бына Айгөлдеке крылышки, әллә нимәкәй менән. Рәмилдеке, о, тоже Классический стамбульский шашлык. Классический стамбульский шашлык. Короче, дуҫтар, аларҙа бит газ юҡ, аларҙа электроотопление, а? Уларҙа газ бар. Аларҙа газ бар икән. Ну, номерҙа газ юҡ, отапливается электричество менән через нимәкәй әле, Альберт? Кондиционер. Кондиционер йылы ебәреп тора инде. Ну, әҙерәк һалҡыныраҡ инде, но терпимо. Ана Альберт кондиционерҙы эшләтеп тора. Ана ҡулын ҡуйып ҡарай, что-то аңламай, һыу күргән һымаҡта. Дуҫтар, бындай кровать. Прямо царский. Хәтер рәхәт. Алло, меня срочно в номер шампанское и тортик. Быстро. Это говорит мадам Шейх Исламова.